Famia, amigu i kontaktonan di bo kanal Palabras Actualizadas, un ekselente bendishon pa boso tur awe. Awe nos tin un palabra ku Dios mes a duna na Josué, un palabra ku ta keda relevante te awor pa nos bida, pa nos famia, nos trabou, nos ministerio i tur kos ku nos pone man na dje. Título di bo devoshonal ta, No Stòp di Les'é. Nos teksto ta bisa asina aki, No stòp di lesa e buki di lei aki nunka. Meditá riba dje di dia i anochi, i hasi presis manera tin skirbí den dje. Pasobra e ora ei lo bo logra bo metanan i lo bo tin éksito. Josué unu, versíkulo ocho. Mira bon, mi ruman, Dios no a bisa Josué, Mi lo hasi tur kos pa bo. Pero el a dun'é un instrukshon ku ta habri porta pa éksito. E éksito ku Dios ta papia di dje aki no ta un suerte ni un tremendo talento. E ta éksito ku ta bini ora bo ta yega na e punto kaminda bo ta pensa, papia i hasi kos segun Dios su Palabra. Éksito ta kuminsá ku no stòp di lesa. Dios a bisa, No stòp di lesa. Esei ta nifiká no hasi e Beibel bira un kos pa un dia den siman òf solamente ora nos tin problema. Si bo kier tin éksito den tur loke bo hasi, bo mester hasi e Palabra di Dios bira bo pan di kada dia. Bo kompas ora bo mester tuma desishon, bo lus ora bo ta den konfushon. E momentu ku nos no duna e Beibel e lugá adekuá i apropiá den nos bida, nos lo no keda neutral. Bo ta kuminsá skucha otro bos, bos di miedu, bos di deseo, bos di mundu, bos di duda, bos di kudishi, etsetera, etsetera. Pero ora bo pone e instrukshon di Dios aki, No stòp di lesa, bo ta pone bo kurason bou di un otro outoridat, esta, e outoridat di Dios su bos. Meditá di dia i anochi. Lesamentu ku ta baha den kurason. Hopi hende ta lesa, pero no ta meditá. Nan ta pasa riba e tekstonan manera ta na kareda nan ta rápidamente. Pero Dios a bisa Josué, Meditá. Meditá ta nifiká para, pensa i puntra. Kiko Dios ta revelá di su karakter aki? Kiko e teksto aki ta pidi mi pa kambia? Kiko mi mester hasi awe pa bida òf pa biba esaki? Di dia i anochi ta mustra un konstansia. No ta trata di un ora grandi, ta trata di un relashon konstante ku Dios, un tiki den mainta, un tiki den atardi i un tiki promé ku bo bai drumi. E Palabra ta kuminsá forma bo mentalidat, bo reakshon i bo selekshonnan. Hasi presis manera tin skibí den dje. Obedesementu ta e punto pa éxito, pues. Aki ta e punto mas fuerte. Dios no a bisa, Lesa pa bo sa mas. El a bisa, Hasi presis. Éxito segun Dios ta konektá ku obedensia ora ta fásil. Obedesé ora no ta fásil i obedesé ora bo emoshonnan no ta di akuerdo. Obedesé tambe ora e mundu ta bai den otro direkshon. Ora bo lesa e Beibel, puntra bo mes e pregunta aki, Kiko e palabra aki ta manda mi pa hasi? E ora ei, bo lesamentu ta bira un motor di transformashon. E ora ei, lo bo logra bo metanan. Dios ta drecha bo kaminda. Dios ta komprometé. El a bisa Josué, Si Josué ta lesa, meditá i hasi, e resultado ta lo bo logra bo metanan. Pero, wak e balansa. E metanan aki no ta solamente mi plan. E ta metanan ku ta bai den liña ku Dios su boluntat. Ora bo ta lesa Beibel, bo metanan ta kambia. Bo no ta pone éksito mas altu ku fidelidat. Bo no ta pone ganamentu mas altu ku integridat. Ni bo no ta pone aplouso mas altu ku bo karakter. I esaki ta hasi bo bida stabil. Pasobra e hende ku ta skucha Dios por pèrdè kos temporario, pero e no ta pèrdè su destino. Konkreto pawe mainta, mi ruman, pawe tardi. Kon bo lesamentu di Beibel por duna bo éksito den tur loke bo hasi? Mira, aki tin un manera simpel pa lesa i ta sinku paso. Orashon kòrtiku promé, Señor, habri mi wowonan. Di dos, lesa un parti chikí. No kore, no, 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 no hansha riba dje. Un par di versíkulo, un paragraf, manera nan ta bis'é. Di tres, saka un bèrdat, kiko Dios ta bisa di su mes i kiko Dios ta bisa di mi. Saka un instrukshon, Kiko mi mester hasi awe? I di sinku lugá, hasi un paso práktiko, un akshon kla pa e dia aki. Por ehèmpel, pordoná, korigí, stòp ku kualkier piká ku bo ta bezig kuné, hasi un bon echo, traha ku integridat, papia ku mansedumbre, etsetera, etsetera. E Bijbel ta duna bo éxito pasobra e ta drecha bo mente, pues bo manera di pensa, e ta drecha bo curason, pues bo deseonan, i ta drecha bo man, bo accionnan. Awe Señor ta haci nos un yamada, mi ruman. Si Dios a duna Josué e instruccionnan aki, promé ku el a hasi su entrada den e Tera Primintí, pero un tera yen di bataya, e tabata pasobra éksito real ta kuminsá den bo interior. Esei e ta kuminsá, einan e ta kuminsá promé i despues e ta bira visibel eksteriormente. Awe mi kier hasi bo Un yamada simpel. No lesa e Bijbel pa bo sinti bo bon. Lesa e Bijbel pa bo someté bo bida na Dios. Pasobra, ora bo lesa, meditá i hasi presis manera tin skibí, e Palabra lo hasi bo firme, lo hasi bo bista spiritual kla, lo e hasi Lo e hasi bo sabí. Lo e laga bo tin éksito den tur loke ku bo hasi, segun Dios su definishon di éksito. Nos orashon pa awe ta, Señor, danki pa bo Palabra. Pordoná nos pa tur e bianan ku nos a habri bo Palabra pero keda sin meditá i sin obedesé. Duna nos disiplina pa no stòp di les'é. Duna nos famia un altar den bo Palabra i duna nos kurashi pa hasi presis manera bo a skirbi. Guia nos den nos metanan i hasi nos biba un testimonio demonstrando ku bo ta fiel. Ta den nomber di Kristu Hesus nos ta pidi, gradisí i alabá bo. Mi ruman, Keda pegá na e Palabra, pasobra e ta e kaminda di éksito. Bendishon! E mensahe aki ta yega nos pa medio di bo kanal, Palabras Actualizadas.